Relik chi yaal naq santat, at Qaawa', laa'at li tzoleb'aal chixjunil li santilal. Chahoy taxaq laamusiq' re xsantob'resinkil li yeechi'ihom a'in, re naq tz'aqalaq ru cho'q qe chi xtz'eqwal xkik'el li Qaawa' Jesukriist. A'an utan naq kixtaqtesi rib' chi rahob'tesiik, kixchap li wa, chi kyoxink chi chaku, chixk'eheb' li tzolom ut kixye, Chek'ul ut chetzeka chejunilex, a'in lintzekewal li taaqtesiik sa' eek'ab'a'. At inQaawa', at inYos. Jo'kan ajwi' chirix li wa'ak kixchap li sek', chi kyoxink chi chaku chixk'eheb' li tzolom ut kixye, Chek'ul ut cheruk li xsa' li sek' a'in chejunilex, xb'aan naq a'in li xk'ul linkik'el. Cho'q re li ajut junelik sumwank, linkik'el li tawe'k sa' eek'ab'a' ut sa' xk'ab'a' xab'aleb' li tenamit re xab'ileb' li maak. Cheb'aanu a'in re xnimankil injultikankil. At inQaawa', at inYos. Chiqayaab'asi li xnimal xloq'al li xsakrameent li qapaab'aal. Jo'kan b'i', at Qaawa', laa'o li naqultika ut naqaninq'ehi li xkamik ut li xwaklijik chi yo'yo laawalal. Naqayeechi'i chawu li wa re li yu'am ut li sek' li naxk'e li kolb'a-ib', ut naqayeechi'i naq choo'ak'ul chi k'anjelak rub'el laawoq rub'el laakuk. Chakuy chasa' qamaak, at Qaawa'. Chak'e taxaq naq laa'o li naqotz'aqon rik'in li xtz'eqewal xkik'el laawalal. Toomolk'a'aq tookunujiiq xb'aan li Santil Musiq'ej. Chijultiko'q aawe la Iglesia li wan jun sut rub'el choxa, re naq tz'aqalaq ru rik'in li rahok rochb'een li Qapaap Francisco, rochb'een li Qa'obispo Rodolfo, rochb'eeneb' li neke'ilok re laatenamit. Chijultiko'q ajwi' aawe eb' li qakomon kamenaqeb'. Jo' ajwi' chixjunileb' li xkaq xe'sutq'iik rik'in royb'eninkil li xwaklijikeb' wi' chik chi yo'yo, xak'uleb' taxaq chi rilb'al xsahil aawu sa' choxa. Chakusana taxaq ut chokanteka taxaq re naq kochb'een li kalolaq na Santa Maria junelik tuq'ixq ut xna' li Yos, kochb'een San José li xloq'laj b'eelom. Kocheb'eneb' ajwi' li apóstol, kocheb'eneb' li sant li xe'paab'ank chawu sa' ruuchich'och'. Tootz'aqonq sa' junelik yu'am ut junelik taqaloq'on taqanima ru laaloq'al sa' xk'ab'a' laawalal li Qaawa' Jesukriist. Xb'aan li Qaawa' Jesukriist rik'in a'an ut a' xk'ab'a'. Aawe, aawe, at Nimajwal Yos Yuwa'b'ej, sa' xjunankil li Santil Musiq'ej. Chixjunil li wankil, chixjunil li loq'al, junq'e junq'e kutan. Li Qaawa' Jesukriist kootzol ut koocharabi chi tijok chiru li Qaawa' Dios. Jo'kan naq laa'o chi anchal qach'ool tqayaab'a li xk'ab'a' chi jo'ka'in. Chakolak taxaq, at Qaawa', chiru li us, ut chak'e taxaq li tuqtuukil usilal sa' qayu'am. Re naq tenq'anb'ilaqo rik'in laa'usilal, maajoq'e chik toomaakob'q, ut chookole'q chiru li ch'a'ajkilal, naq naqoyb'eni li xnimal xkalik li Qaawa' Kriist. At Qaawa' Jesukriist, laa'at xaye chaq reheb' li apóstol, Li tuqtuukil usilal tinkanab' eerik'in, Lintuqtuukil usilal tink'e eere. Ma ke taxaq sa' aach'ool kamaak, chak'e b'an sa' aach'ool li xpaab'aal la Santa Iglesia. Ut jo' chak'e chaq, chak'e taxaq qe, naq toowanq sa' tuqtuukil usilal ut sa' junaq ru ch'oolejil. Laa'at li yo'yokat ut wank aawankil junq'e junq'e kutan. Jo'kan taxaq. Chiwan taxaq eerik'in li tuqtuukil usilal li Qaawa' Yos. Jo'kanaq taxaq aawik'in. A'in li xKarneer li Yos, li naxsach li xmaak li ruuchich'och', ut xaq reheb' li b'ob'ileb' chi xtzekankil li loq'laj wa a'in. At Qaawa', moko ink'ulub' ta naq tat-ok rub'el inmuheb'aal, ab'an taaye jun t'oraq laawaatin, taak'iraaq li waanm. Tohilanq sa' komonil li jo'k'ihal li naqakawresi qib' xk'ulb'al li Jesus, a'an xwa li qayu'am, a'an li wa re li qaam. Chi jo'kan, naq yooqo xk'ulb'al chi sa li qach'ool, yooqo chi b'ichank rik'in li qab'ich xqataw sa' li 37 re la tinta, sa' qayanq kik'ulun li b'oqb'il chaq aab'aan. B'ichanqo chi sa li qach'ool.